uria wari minista wa urimi aja Kenya Mithika Linturi, nyuma ya goro kuuga nandi ari na kanya ga kuringa kampeni cia kuromba giti kia ugavana 2027, narua nonekete kwambiriria rugendo ruru, aria anjiritie na kumeneria gavana wa mbere kauntini ya Meru niwe Peter Munya. Linturi augite Munya niwe wa kworotwa kuumania niwe kuringira gavana Kawira kampeni kenda atwika gavana kithuranone kithiru. Augite mbere ya Munya era Amiru kinya mbi na abatere kubera gitumi ajukirie mwerekera juju. Ni miario iria ikiri ni Seneta Kathuri Murungi, uria ugite Munya na abatere gutariria Amiru gitumi kia ithithia riu riawe. Bubujite ndi Munya kinya we augite akethirwa ari ndebene kurwira giti kia ugavana kithuranone twitite. Mukiri wa Mithika na akurikithia. Ituyukie kura cietu na twite turinge kura cia mabadiliko, sio? Twarega kuringa kura cia mabadiliko, turiendelea micemanio ingi, twendelea siasa, na Meru iture thinene. Nontu thaa ii Meru ina thina mbi, Meru ni yaitire aibu. Kinya wita urua rwa kukanjiria nguo Isiolo na Tharaka Nithi kidogo. Nontu ngavana neire ntirika na atitethagia antu, sio? Lakini 2027 iti kuraya, tutabadilisha, na nkwenda ubwacua. Mheshimiwa Munya akaithira ikienine 2027, na kiama kietu kirithira gi kiama kia PNU. Thina ira twi nio ndene ya Meru, Kathuri etaa akirira akiuga ntiumba gukuma bedroom e Murega. Indi Kathuri nkurikana buru bara nkwigua inya kurira witwa mutano wa buru. Ndarikana bura wa passionately waracia. Rira twaciuma cia Meru itiatonye ntakene. Rira Munya ari na kanya inya kocokia njara na nontu twarungamanite nwe ai ngavana miaka ira aringiri kura. Biratwonerie inya untu ejera tugwataira u baina mpuru. Nukugwata? Inya untu bathithirie atia? So makosa jaria ekire Meru takatakene iria ikuo thaa ii, atiumba kutheria takataka iria athithirie. Kana ni atia antu betu? Tibo tukuuga uu? Lakini mbere mbigua uguo ukuuga Bwana Kofia, i lazima kwithirwa kwina public apology kiri muntu uria utwikite ki makosa ja twi najo naru. Na antu batigania East tukathukaniria untu buu. Indi ethirwa gwe no usavire Meru miaka 5, wacoka ingi 5 webera. Ingi 5 antu ethirwa gwe ucokia ruuji aria rubati gwita, watuthithiria uu. My friend, mwanka utweere bwega bwega, na tukwenda twitame kiu ingi 5. So, kinya ni nkugwatana na my brother Mithika Linturi. Kabisa, 100%. 100%. 100%. Ndigwatana na Mithika Linturi mbuga muntu uria utwikirie mutorone, i mwanka ite public apology. Mbere kinya atwire mbia kwenda Meru.